Dasros nukjakliya. Gothona wngkha sal kisa swkang chini TTAADC ni jara contractor ni license nanai bai enlistment nanai. Hwnkhe borokno je state o kunu tender khaimaya hinwi kaisa raida swlamwi ri rikha. Hwnkhe a raida swlam rimani bagwi chini TTAADC ni jara license nanai bo wanjwi bo tongmano Tiprasa rok. Hwnkhe borok kunu tender tabuk khlai maya wng tongbaikha. Hwnkhe omo bai nukjakha je kwbangma ADC elaka o je tabuk samung rok kotor kotor wng tongmani chini Tiprasa contractor rok ba jara ADC ni license nanai wanjwi rok borok bo tender khai maya wng tongkha. Hwnkhe sara North East o jemon Assam o Bodoland o borok khai mano state o, hwnkhe North Cachar o khai mano, sudu Tripura simi omo khai rijakha. Hwnkhe tamni bagwi mono omtwi mana khaijakha, obono chwng tini chini kha dumano tubui memorandum chwng Chief Engineer no rikha. Hwnkhe Chief Engineer omono sothik bai uttor rimaya omo kuchuk sakani kaisa order sokpaikha, o order mote ang ma khaio. Hwnkhe chini memorandum no sakaui rohornai hinwi bo saka. Hwnkhe chwng naisingnai oboni bagwi. Hwnkhe tei kaisa kok wngkha chwng khna oro PWD ni secretary bai chwng malainai, bo kwtal phaijak Mister Goel bai. Hwnkhe Chief Minister no bo chwng appointment ni bagwi sajak tongo, bo Guwahati tongo, Guwahati ni phaikheno chwng bo bai malainai. Karon mo chwng nukha je ADC elaka o ni jara license naui je state o khaimaya, othocho baire ni borok khaiman phainai, ADC ni phatarni borok khaimannai, omo to wngwi maya. Mo hwnkhe nini ani khlaimani besebo kwlaio, chwng omono naiya. Judi omono judi dakti dakti no judi omono rosai no haiya hwnkhe kai chwng movement khainai, chwng oro tini chini borom gwnang MLA, chini MDC rok chwng oro jotono phaikha, chini kha dumani kok chwng swimani bisingtwi, memorandum bisingtwi chwng janokha, bukhuk bai janokha, chwng kisu din opekha khainai, tarpore chwng jotono thansa khai chwng movement khlainai sara Tripura o. Obo hai rok uansukdi success da wngno? Omo success wngnani kok chwng tabuk chini kha dumani kokno janokha, chini Tiprasa contractor rokni, wansa contractor rokni kha dumani kokno chwng janok phaikha, chwng oro luku bai chongjak adong chwng phai janok phaikha, hwnkhe chwng mo janokmani chini jeta kagoj potro rimani pore bo jodi kuno action o thangya khe chwng movement o thangnai ebong kora movement o chwng khailainai.